Premchand Teeluckoo, bonjour. Bonjour. Merci d'être l'invité cette semaine de L'Écho du Mercredi, ou directeur de Prem BSTC Limited. Alor, bon, pou mwa, ou enn dimoun mo bien kone parski nou rankontre nou dan divers aktivite. Wi. Me la, mo rankontre ou kouma direkter sa konpagni. Alor, se kwa Prem BSTC Limited? Prem BSTC Limited, se, bon, lakonpagni ki reprezant Copra BV Limited, enn konpagni de Lenn ki fer bann prodwi bio. Bio. E anmemtan, zot osi reprezant enn lot konpagni, Naik, a Mumbai, ki fer bann STPs, setadir bann sewage water treatment plants. Alor, le sewage water treatment plant, se pou le gran batiman, le zotel, le vila, et cetera. Me par kont, lakonpagni osi fer enn lapoud bio, e lamark se Ultra, Bioseptic Ultra Powder, ki netway bann septic tank. Kan, mo fer ti la, mo konn ou ti enn manm de letablissement, ou enn o fonksioner, nou va dir enn fonksioner. Alor, ki pous ou kree enn konpagni? Bon, ou ti kapav, mo dir, asiz lakaz, ou gagn retret, tre apre, ou pa kone, 40, ou ti ve dir, mwa, ti ena 40, preske 45 an dan servis sivil, ou ti kapav res trankil lakaz, amize, amize inpe. Bon. E mwa, de tou zenn, mo ti toultan ena lintansion fer di biznes. O komansman, an 74, mo rapel tre bien, mo ti koumans fer gestion des entreprises. Mo kamarad ti Cyril Dali dan klas. Me apre, mo stop pou rant dan le gouvernman parski ti bizin ed lafami. Bon. Epi sa, mo finn pas enn period osi tre, tre difisil, kot mo bien malad. Tou dimoun dir mo pou mor, mo pa mor, mo la. Mo pe koz avek ou. Me sa nanpes mwa kit le gouvernman pou rant dan fer le biznes, tou sa le biznes. Me la, a 62 an, mo dir, non, mo ena ankor 3 an devan mwa. Mo DPS, depite Mare Serré, mo ti kapav pe vinn PS. Me dir, non, mo desid pou fer le biznes depi bien lontan, mo start, so that's why mo start le biznes. La, mo ouver mo konpagni. E bon, kouma mo gagn kontak, mo bonn fam dan Beauty Care, li reprezant lamark Ahava, ki deryer mwa la. Li ti zwenn bann la dan enn konferans, me osi mo ti zwenn de personn, anviron 4 an de sela. Me nou keep in touch, me la nou pe konkretiz le biznes. Eski mo kapav dir, sa viris de kreasion d'enn antrepriz la, ti la depi 74, yes, li ti pe bwi, li ti pe bwi dan ou? In a way, in a way, yes. Parski mo pa tro, tro, mwa, kouma dir, asiz dan biro e pou ekrir kelke dosie oubien kelke, Me seki ou'nn fer pandan 44 an, malerezman. Mo ti oblize, mo fek dir ou, d'enn fason, mo ti oblize, parski mo lasante pa ti permet mwa bouze. Mintnan, lasante boukou mie, boukou mie. E mo start, e li demar tre, tre bien. Mo ena, e seki interesan, mo pe gagn boukou bann kamarad ki pe anvi join in pou donn mwa koudme. Alor, anyway, mo latas pou vinn tre, tre fasil, tre easy. Ti fasil pou kree Prem BSTC, ou dan gouvernman, ou konn tou, ou konn inpe tou sa bann kontak, ti fasil pou fer li, oubien? Ah, sa difisil la. Ou al registrar, ou pran bann form, ou ranpli. E sa, se, epi sa, ou gagn ou registration, e sa pas tre, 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 tre bien, tre bien. Tre, tre bien. Ou ti konn bann rouaz, hein, bann rouaz, hein? Anfin, konn rouaz, pa konn rouaz, nou bizin pas par, al fer aplikasion, atann registration, ki pas tre bien. Kouma ou swazir sa domenn la, rant dan domenn septic tank? Be, li vinn par limem. Kan nou zwenn lapersonn konserne de Pune, zot ti dan sa sekter la, e mo trouv mwa rant osi ladan, parski mo reprezant zot. Bon, li bon ki kone ki Copra BV, li enn konpagni dan Lenn ki pa fer ke septic tank, ke lapoud bio. Zot osi kapav donn nou expertiz, si nou bizin training dan any field, ke se swa ledikasion, ke se swa lagrikiltir, so zot ena bann kontak dan tou sekter, kot nou kapav gagn bann high level technicians ki kapav. Se enn zean, enn zean indien? Li pa enn zean, me kanmem, zot ena boukou de kontak. Zot enn bon, enn Enn bon, sa. Wi. Par exanp, la, zot dir mwa osi reprezant zot pou enn konpagni ki pou konvertir waste to energy. Donk, se enpe alamod, sa. Wi. Sa, se waste to energy, ki pa fasil set fwa si, parski ena enn seri de prosedir a Moris avan kapav, kouma dir, rant dan sa zistwar. Alor, bizin Minister Lanvironnman, bizin gagn permi de CEB, among others. E ki pa fasil. Mo ti pe rant enpe, misie Teeluckoo, dan bann detay la, se bann tank septik. Enn dimoun vinn fouy enn trou, met enn dal lao, li apel sa enn septic tank. Ena konpagni ki vann bann konple, bann ekipman an fib de ver, zot apel sa septic tank. Ou enn teknisien ladan, ou vann lapoud, se kwa? Vreman parlan, fransman parlan, mo pa teknisien ladan. Mo ti toultan dan ladministrasion. Mintnan, mo ena mo lekip teknik, zot pa a Moris, zot a Pune, zot baze a Pune. They can come at any time pou explike. Me normalman, septic tank, se bann septic tank ki vande, kouma Duraco vande, Rezidas vande. E lezot plas kot bann la fouy trou la, nou pa kapav dir enn septic tank as such. Li enn trou, enn septic hole, ki zot met li, me li for posib le prodwi pou marse laba osi. Me seki sir, li pou marse dan bann septic tank, parski li enn prodwi ki, sa, kouma zot apel sa, anaerobik, li bizin pa gagn loksizenn pou li travay, se bann enzymes ek bann laden with bacteria, enn bakteri sa, ki manz tou le sludge. E delo ki nou gagne apre, nou kapav servi pou lavaz, et cetera. Donk, bizin enn gro lekipman. Donk, se, mo ti pe dir, enpe, li enpe enn izaz, kouma dir, pou bann lotel. Se plis sa, pa enn dimoun pou dir mwa, enn dimoun pou pran sa delo sorti dan so twalet la, pou al aroze. Exact. Li pou gagn mal, li pou gagn mal o ker pou servi sa delo la. Parski Morisien pa ankor ena sa kiltir la. Sa, definitivman, li pou kapav vini apre. Me pou lezotel, bann gran batiman, definitivman, zot kapav servi. Pou aroz bann zafer non human touch, setadir pa dan lakwizinn, me se zis pou lav lavaz, lav loto, whatever, zot kapav. E se bann prodwi safe, setadir si mwa, mo abit dan enn konplex, me parfwa, ou kone, arive, nou ena, sipa, 6, 7 la, nou gagn gro lapli, eski nou kapav servi sa prodwi la? Okontrer, li mie, parski seki mo ena, li pena chemicals, zero chimik, full-fledged bio. Enn prodwi bio, alor avek zero efe negatif. Donk, mwa, petet bann, ena, mo kontak avek lotel, zot ti swiv mwa lor mo paz Facebook avek lor Maurice Info. Tre bien. Kouma li marse? Setadir, mo flush li dan mo tank. Exactement. Mo montre ou. Sa pa bouze. Bon, les produits sont là. Nou kapav ouver septic tank la, nou met li dedan. E normalman, ena enn dosage chart, depandan de kapasite bann septic tank la. Si zot septic tank 1000 a 1500, nou pou bizin pran de bwat, ki ena, dan enn bwat ena trwa pouch, pou o komansman met enn charge dose. Setadir, pandan 6 zour, nou met enn sase. Apre sa, sak 2 mwa, nou met enn sase, se sa ki apel le maintenance dose. Pou li maintenir li, li kontign clean the septic tank. E sa se enn, nou kapav met li direkteman dan le septic tank, or otherwise, nou kapav met li dan nou vaz twalet, nou flush, li pou al dan le septic tank, li fer travay parey. Donk, se li enn izaz indistriel, me li kapav enn itilizasion individiel. Individiel, individiel. Wi, wi. Sa se bann dimoun ki ena septic tank, kot zot, setadir zot ena enn gran pla, kouma nou explike. Se pa bann dimoun ki, mo dir, ki ena lakse a tout a legou. Se dimoun ena tout a legou. E si li bizin met sa, petet panse enn zour so tiyo pou bouse, petet li pou, eski li bizin met sa? So kote tiyo bouse, mo ena enn deziem prodwi ki pe vini, Bio DC, Bio Drainage Cleaner. Mo ankor an negosiasion avek mo lekip, dan labrosir ou pou trouve, li pe vini insesaman, petet dan 1 mwa, 1 mwa edmi, nou pe gagn sa pou kot bann drainage system bloke. Mem, bon, la mo an negosiasion avek Ascentia, pou sa gro problem ki ena dan Bagatelle. Bagatelle, kot delo, bann la, this may, it might help, zot pou teste li, they are working on that. Eski mo, si lor delo lapli, ena dimoun met desarz, mo dir ou lav ou lame, twalet, mo pa pou dir ou, sa, mo sorti delo saldebin, lakwizinn, bann lavabo. Eski sa prodwi la travay lor la, oubien li travay zis lor matier fekal? Matier fekal, seki mo fek dir ou, se le Bio Septic Cleaner Ultra. Lot kote, kot bann kitchen trap, kot ena bann lagres, et cetera. Lagres, wi. Mo pe vini avek le bayo desi. Donk, drainage cleaner, this is not, li pa ankor lor marse, mo ankor negosiasion. Me donk, ou anvi, on va dir, gagn sa marse la depi so komansman ziska sa lafin la. Seki interesan, nou pena osi enn zistwar ki nou apel ABP, Advanced Bioprocess, setadir bann STP ki pou tret delo la, fer li vinn pli prop ankor, pli clean, pou lav papa, lav loto. E mem, zot kapav servi delo la, si avek enn ti sistem ki zot kapav azoute, zot kapav met li dan zot twalet, flush, e lerla pa bizin servi delo potab pou flush ki al dan twalet. Nou perdi boukou delo ki drinking water, ki dan flush dan twalet. Wi. Me sa pe vini sa osi. Me se sa, bizin enn ti, se enn sistem intern, setadir li bizin rekonekte. Wi, wi. Li pa, ale, dizon, mo pran sa sistem la avek misie Tilou. Tilou. Pa pou ena loder non, sa, devan. Me se sa ki dimoun pou dir, sa, mo pran delo ki mo'nn flush, mo pou retourne, bon, dakor, mo pe fer enn zes ekolozik. Se sa ki nou Me, e si mo pa pou ena loder, mo pa pou ena sa lespes loder, non, matier la. Okontrer, okontrer, tou matier pou fini manze, pa pou ena loder. Sa se enn garanti ki ou done. Setadir, a okenn moman, si enn dimoun pran sa sistem la, si momem mo pran sa sistem la, pa pou ena okenn loder ki pou repann depi ti pou fatig mo latet. Non, non. E nou bann STP ki nou pe reprezante osi, servi 50 % mwins de kouran. Li environment friendly. E mem nou kapav kontrol le STP lor nou ordinater, nou kapav fer enn sistem de e-connectivity avek sa, ki pou le moman nou pa tro ena. Se, depi dan nou biro, nou kontrole ki pe arive dan nou septic tank de lot kote, avek nou STP. Ou finn dir mwa tre interesan la, ou dir li eco-friendly. Eco. Eski si mo dir enn zour sa tank la deborde, enn lisien bwar delo, enn sat bwar delo, bon, enn zanfan tranp so lame ladan, li pa pou kontamine, pena bann risk de kontaminasion, d'anpwazonnman? Zero, parski li bio. Okontrer, bann prodwi ki pe servi aktielman, si ena osi, they are chemicals, pou mwa, li bio a 100 %. Donk, li safe. Ena bann resers ki bann la pe kontign, wi, pe kontign, pa zis resers, pe servi li plennman an Inde, partou. Enn larz marse. Ou ena enn gran lespwar dan sa domenn, parski mo trouve ena tre, tre pe de konpagni ki fer seki ou pe refer. Zot pli sinp, zot pran, zot devid tank, zot ale, zot pran, zot al zet sa kot bizin. Tandis ki la ou pe rod enn solision. Finalman, this is a solution for the country also. Nou pe tret sa waste. Taler ou pe dir ena enn proze pou konverti waste an enerzi. Wi. Se enpe, nou trouv sa bann proze la pe koman. Ena enn proze isi a Moris, mo krwar enn gran group pe fer li. Wi. Kifer bann dimoun pe anvi investi dan sa domenn? Parski ena tro boukou waste, parski la mem lapli inn tonbe, ena kelke zour, dimans inn tonbe, sa kantite dezord nou trouve dan Port-Louis, dan preske tou lavil, vilaz. Li twofold. Enn kote li pou lekonomik, enn kote li pou le ti biznes ki mo pe fer, e de lot kote, nou pe ed lepei, nou kapav fini tou plastik ki ena, pa pou al dan lamer, pa pou al gat nou lanvironnman, et cetera. Donk, be se enn, This is the project, nou pe travay le proze ansam. Se enn gro proze, sa, se enn tre, tre gro proze. Me kan bril plastik, pa pou ena lafime pou retrete, si bann emision dan lapolision, kouma dir? Bon, mo lekip inn donn mwa garanti ki sa osi, li pou contain, zot pou travay ladsi, ki dan enn fason ki li pa pou afekte lanvironnman ditou. Nou just hope, me se enn proze ki nou an zestasion la. Pou nou go ahead, nou bizin gagn tou bann clearance, nou bizin clearance CEB, lanvironnman, amongst others. Then we'll go ahead avek le Donk, setadir, ou aste salte, zis mo anvi dir, setadir, ki ou fer, ou pran marsikaz, ou aste salte, ou pran, mo pou travay avek ou, setadir, mo pou isi, mwa, mo fer, mo donn ou li, e si mo pou gagn enn gin, parski si enn dimoun so salte, ou pe servi mo salte. Dan modus operandi, pa ankor bien defini, me mo kone ena plizier konpagni a Moris, kouma Clean, Square Deal and so on, ki pe ramas bann plastik la, apre pa pe kone ki pou fer avek. Olie ki zot pa kone ki pou fer avek li, dan enn fason ki zot kapav, zot bizin pey mwa pou mo pran li. E nou konpagni pe dispoze pou aste li. Zanr, ou pe aste salte. Nou pa aste, nou plastik. Plastik, plastik. Plastik. Sa ve dir ou pe pran dese plastik, ki, ben, pe dir pou ranpli, pou ena pli boukou plastik dan lamer ki pwason. Li pa par laba. Li pa par laba. E si arive, nou trouve ki pli tar mank plastik, la nou, petet pou, me selman mo kone ena lalwa ki anpes inport plastik. Petet pou bizin inporte osi. Me nou pou deal ek plastik ki ena isi. E they are setting it here in Mauritius pou apre nou pou sible Lafrik. E zot pe ena for lanvi al met enn plant an Madagascar e any place in Africa. So Mauritius is the starting point. And faith is growth? Pardon? Faith is growth, mo trouv sa inpe, se kwa, se ou mission statement sa, faith is growth, oubien ou tir enn fraz lor internet, bon, sa kol inpe apre. Non, pou et fran avek ou, lakonpagni indienn so moto. Me kifer ou pa ti kapav met enn moto pli ou mwin Premchand, Premchand moto? Non, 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 alor, ena ki Premchand pa de, ena de, ena de. Wi, wi, let's go eco-friendly. Let's go eco-friendly. Kifer bizin, inn ariv ler eco-friendly, kan ou degout lapli, Moris pe deborde. Ou pe trouve ki pe arive ek climate change? Non, ba, pa zis Moris. International, partou. Dan Lenn, Ostrali, e Kanada. Mo ti bonom Kanada, li dir mwa, mwins 40 degre. Les nou revinn inpe a sa prodwi pou septic tank la, misie Teeluckoo. Alor, eski mo pou trouv li dan magazin, mo pou trouv li dan sipermarse, oubien se zis indistriel, enn koumansman vreman indistriel pou lemoman? Kouma mo pe dir, nou pe koumanse indistriel. Mo ena enn ti lekip avek mwa ki lor terin, nou pe al zwenn bann kontrakter, nou pe al zwenn bann lotel, e osi, nou pou osi get enn ti kou si nou kapav mete bann lekol, parski dan bann lekol, ena bann septic tanks. E fo pa pou bliye Minister Lozman, NHDC, amongst others. Alor, finalman, apre, mo pou, once ki li koumans bouze, then mo pou get the best strategy, whether li pou dan bann gran malls ou dan bann kinkayri. Me pou linstan, mo pans bann kinkayri. The strategy, nou pou devlop li apre, kouma nou pou bouze. Kifer nou pe pans kinkayri, parski kinkayri, zot bann septic tanks. E bann septic tanks, o depar, si enn septic tank inn deza servi, nou pou servi sis pouch o koumansman, me si enn nef, nou pou servi zis trwa o koumansman. Lerla, kinkayri la osi, so biznes kapav marse, e anmemtan, mo lantrepriz osi bouze. Donk, taler ou dir mwa, eski ou pase dan bann konplex rezidansiel, parfwa, non? Bon, dan Rose-Hill, la, nou dan Rose-Hill, Rose-Hill pa manke konplex, ena gro, enn Clos Verger, ena tou kalite pe leve, se dan le pipeline pou get inpe sa bann sindik la? Li bon, mo pou zwenn bann sindik, me mo pe prefer pou bouz li plis dan lakanpagn, parski lavil, bann plis, preske tou konekte. Apre, si mo sel, mo 50% Moris deza konekte. Alor, mo pou viz, mo pou sible sa lekip plito dan lakanpagn, atraver lepei, e pou le marketing. Donk, la, si mo konpran bien, si mo dan enn kinkayri dan Rose-Hill, mo pou trouv prodwi, si mo dan enn kinkayri dan Triolet, dan Flacq, dan Lallmatie, dan Providence, dan Mahebourg, dan lezot parti di Moris, mo pli anklin a trouv sa ki dan lavil. Rien ne dit que osi dan bann lavil, kapav ou pou trouv li, parski bann la osi bann septic tank. Ena bann dimoun ki ankor pe servi septic tank. Donk, ou ena enn paz Facebook, parski se inpe lamod, mo ekout misie Boula yer koze devan mwa, li dir mwa, bon, bizin ed bann antreprener, ou enn zenn antreprener. Wi, e ou bizin koudme, koudme, me non, se Facebook. Facebook, se 300 000 Morisien, ou gagn 1% la, ou gagn omwin 330 000 klian par la. Vwala, zour mo pa lor Facebook. Kifer sa? Me mo pe rantre insesaman, parski I'm just starting in business, fek start. Mo'nn kit le gouvernman, inn gagn enn an, dizon. Mo'nn pran enn konze sabatik, me la, mo'nn start the thing. Nou ale pou tou le mwayin. Zournal, televizion, Facebook, everything. Interview, interview. Setadir, ou dan la stratezi di koumansman, eski ou pans lefitir? Parski mo kone, mo zwenn boukou dantreprener ki zot koumans bien, apre ariv o milie par la, zot tase. Eski ou ena enn stratezi, mo dir, pou pa tase ou pa dekonsantre ou pa demoralize parski zafer la pa pe al dapre ou business plan? Mwa, mo enn fighter. Mo fek dir, mo fer 44 an dan mo servis, mo ti kapav stop. Donk, trankil lakaz, me mo koumans dan le biznes. Me mwa, pou mwa, le finish, se sera kan mo mor. E seki tre inportan, bizin enn commitment. Sa commitment la e le mindset tre inportan. Kan mo dir commitment, mindset, li inportan, pa zis pou mwa, mo biznes, pou tout a sakenn diran nou pei, ki li civil servant, ki li private sector. Si nou pena change mindset, nou pa enn fighter, e nanye pa gagn sanze pou nou. Me parfwa, fighter la, parfwa li fatige. Fighter la, li demoralize, li pa toulezour, kouma dir, mo pa dakor ek ou ditou. Si se la pou demoralize, mo ti finn fini demoralize depi bien lontan. Lor la, ki dimoun ki demoralize, se dimoun ki pa anvi travay. Ki dimoun ki anvi fatige, parski li dir, li pa le fer kiksoz. Si ou mindset dir ou, ou bizin fer sa, ou committed, ou anvi bouz de lavan, whatever be the obstacle, nou bizin kraz li, nou bouz de lavan, e we have to be positive. Eski Premchand Teeluckoo, li pozitif? Mwa, mo santi ou pozitif. Definitely, definitely. Se enn konsey ou donn bann zenn ki anvi fer bann start-up, se enpe alamod sa, start-up, koumans zot ti biznes, dan ninport ki domenn. Mwa, mo dir, si kikenn dan Moris dir mwa li somer, li pa ris, li pa le travay. Kareman. So, parski ena telman loportinite, ena telman de fasilite osi ki gouvernman met a zot dispozision, zot bizin tap sa bann loportinite la, and find something. Marsan pistas vinn milioner, marsan lalkol vinn miliarder. Deba, par exanp. Alor, pa dir mwa, pena travay. I don't believe in that. Travay ena plin, me ou bizin swazir ki ou anvi fer, and then committed e dedicated to that. Se le mo committed and dedicated, se de moto dan lavi de Premchand Teeluckoo. Wi, e ou bizin osi, an zeneralman, mindset, attitude, kouma pou sanz sa, li enn gro, gro morso, li enn tre gro morso, e this has to start, kouma ti debi lane, mem dan an se moman. La, ou reprann apre, me lasemenn dernie, mo ti pe interviewe enn madam ki spesialize. Ou rezwenn li lor sa. Ki fer? Parski bann anplwaye, mintnan, ou fer 44 an, savedir ou konn bann old school, bann baby boomers, ou konn ziska bann millennials, me latitid pe sanze, savedir ki fason bann dimoun pe azir e interazir inn sanze? Wi, me ena, dan ninport ki zistwar, ena so bon kote, so move kote. Me nou bizin try, nou bizin bouz le kote pozitif. E kan nou pozitif, nou, ninport kouma, by hook or by crook, nou bizin succeed. E sa, se sa ou anvi la, succeed dan sa? Wi, I'm going to succeed. Dan Prem BSTC Limited. Ki mo kapav swete pou termine? Bonn sans, mo panse. Bizin lasans dan sa domenn la? Tou zafer bizin lasans. Pran rezilta Lorea. Dimoun la intelizan kouma intelizan. Sa zour final dan lexamen, li gagn papie, li gagn kestion. Papie, li bliye de nimero par deryer. Sa inn ariv mo tifi. A lafin, li fer de nimero, li fer enn parmi, li fer 11 lor 12, li gagn A dan papie la. Si li fer 12 lor 12, li sif Lorea. Pa la mintnan, li gagn 5 an de sela. Ou pa'nn tir sousi, ou pa'nn grond li omwin? Non, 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 this happens. Sa ariv. Ou ena enn Lorea dan ou fami, se autre chose, sa. Li koumsa. La, mo ena mo ti nies osi, sorti 17e. Li osi, so zistwar enn tipe parey. Li ti kapav Lorea, me li finn rat enn nimero, non? Li pa rat enn nimero, me li pa'nn fer enn nimero bien. Kouma isi, kan li sorti dan lasal, li dir mo fer erer. Ah, mais ça, ce sont des choses là. Kouma dir lasans. Sa kote la, ena sans. Alor, le de, ou bizin enn tipe sans, me ou bizin ena dedication, commitment. E ladisiplinn osi. Disiplinn. Premchand Teeluckoo, mersi boukou. Bonn sans pou Prem BSTC Limited. Be, petet enn zour ou pou esey ou prodwi. Mersi. Dakor. E so, petet nou ena sa, mo lekip pe vini depi Pune. Setadir mi-mars, for the launching of the company. Dakor. Alor, dan le lansman, ena trwa zafer prinsipal, lapoud bio, pou le septic tank, le sewage treatment plants, STP. STPs, e osi zot pe amenn kiksoz pou ICT e bann aplikasion, bann lekol, kot nou kapav montre, si nou anvi montre hindi ou nou anvi montre matematik. La, se enn lot domenn, la. La, ou dan enn lot domenn. Zot pe vini avek sa. Mo bizin ki vinn lanse la, Moris la. Nou pou vinn lans sa osi, kote, e zot pou vini avek enn e-document system pou bann konpagni, et cetera. Alor, e lastly, set afer de waste plastic to energy la osi. Se sa trwa. Donk, sa vedir nou donn nou randevou, kouma dir, an kelke mo, dan kelke semenn, alor. Dan kelke semenn.